Vakavinavinaka na luve ni Kalou ni vakarorogo tiko mai na noda porokaramu talei oqo, na inuinui vinaka ena noda gauna ni bula oqo, na porokaramu ni Hope. Au via vakavinavinaka vei kemuni ni rawa ni o ni taura na gauna mo ni vakarorogo mai ena vosa ni Kalou. Au sa kerea mo ni vakarorogo ka masu tiko me rawa ni noda vata na kalougata na siga nikua. Au kidavaki kemuni vakabibi na wekaqu mai Navosa, baleta na itukutuku nikua na vosa ni Kalou. Dua rawa na noda masu. Tamai keimami na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni tu na nomuni vosa rawa ni keimami vuli kina. Solia vei keimami na kaukauwa kei na vuku kei na nomuni Yalo Tabu me rawa ni kilai kina na nomuni vosa, ciqomi ka muri tale ga, ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Na noda itukutuku ena siga nikua, e kena ulutaga tiko na ivakavuvuli dina na yavu ni noda lotu. E kilai vakacava na Kalou koya eda vaqara tiko oqo meda kila? Dodonu meda kila tiko na tamata e sega ni rawata me kilai koya na Kalou, vakavo na Kalou me vakatakilai koya mai. E rua na vanua e rawa ni kilai kina na Kalou. Dua, e kilai ena veika e buli tu eda rawa ni vakaraica ga ka solia vei keda na taro meda taroga, e dua beka e bulia tu na veika oqo? Kena ikarua, na iVola Tabu ga. Ia, meda lako mada ki na iVola Tabu, kaya toka vaqo na Joni 17, tikina e 17. Jisu ena nona masu, masulaki ira na tisaipeli qai kaya, "Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, sa ka dina na nomuni vosa." Cava na imatai ni vanua e vakatakilai kina na Kalou? Na itukutuku raraba ka vakatokai ena vosa vakavalagi na general revelation. Ka kena ibalebale tiko na veika bula ga era tu oqo e rawa ni da vuli kina. Ena Same 19, tikina e 1 ki na 3, e kaya vaqo: "Sa tukuna na lagilagi ni Kalou ko lomalagi, ka sa vakatakila na cakacaka ni ligana na maliwa levu. Sa dau tukuna na vosa na veisiga sa veitarataravi, ka sa vakaraitaka na vuku na veibogi sa veitarataravi. Sa sega na itukutuku, sa sega na vosa, sa sega ni rogo na domodra." Kemuni na veiwekani lomani, na veika era tu oqo ena maliwa lala, na siga kei na bogi, kei na veika e bulia tu oqo na Kalou, sa dusia tiko vei keda na nona lagilagi. E dua e bulia tu. Na nona lagilagi o koya e veibuli e uasivi cake mai na veika e bulia. E a e vakatakila tiko vei keda na Kalou e bula tiko, na Kalou dauveibuli. Kevaka ko via kila na dina ni Kalou kei na ka e bulia tu, iko rawa ni tovolea mada mo kaba cake na dua na ikabakaba, ko qai sa otioti ni kabakaba i cake, ko qai nanuma, okay, meu vakatovolea tale mada. E bula tiko na ka e baleta na Kalou dauveibuli se sega? Ko qai saga mo biuta na ikabakaba mo taubale, mo taubale e loma ni macawa. Ko na qai kila kina, oi, e dua bagi e bulia tu na vuravura oqo. Na cause and effect. Kemuni na veiwekani lomani, ra kila vinaka tu na gonevuli oqo ena gauna nikua. Dua na noqu gauna ni vuli, au se kalasi form 4 tiko. Neitou qasenivuli ni biology kaya vei keitou me keitou vaqara mada na isau ni taro oqo. Na cava e a liu mai, na yaloka se na toa? Keitou sa kaya na yaloka. Kaya tale mai na qasenivuli, e lako mai vei na yaloka? Na toa. E lako mai vei na toa? Keimami sa veiba, veiba tu ga vaya, sa mani kaya mai o koya, sa macala ga ni dua e a bulia na toa se na yaloka. Ia sa da kila tiko na vosa ni Kalou, na Kalou a bulia e dua na toa tagane, e dua na toa yalewa, me rawa ni kena kawa e vuravura. E vakadinadinataki ni Kalou, o koya e a veibuli ka dau qaravi tiko mai, ni kunei ena veitabatamata kece e vuravura. E kunei kina ni sega ni dua na matatamata, e sega ni dua na ka e qarava tiko me vakalou tiko kina. No culture has no religion in the world. E a me dusia tiko vei keda na tamata e a lako mai mai vua e dua na Kalou ka vulica tiko kina me lotu. Sega soti ni taura na vakabauta levu me rawa ni da vakabauta kina ni tiko e dua na Kalou dauveibuli. Io, e dina ya. E taura toka e dua na vakabauta levu me rawa ni o kua ni vakabauta kina na Kalou dauveibuli e a buli keda ka bulia na vuravura. Na cava na ikarua ni vanua e vakatakilai kina na Kalou? Na Kalou sa vosa mai me vakatakilai koya mai, oya e vakatakilai ena vosa vavalagi na special revelation. E vakatabakidua ga na nona via kila, via vakatakilai koya mai na Kalou ki vuravura, ia e cakava o koya ena nona vosa. Na Iperiu wase 1 na tikina e 1 kei na 2, kaya tiko vaqo: Sa ira na parofita ka vosa kina na Kalou vei ira na qase ena gauna e vuqa kei na ivalavala e vuqa, ia sa i koya na Luvena sa vosa kina vei keda ko koya ena gauna e muri oqo. O koya sa lesia ko koya me itaukei ni ka kece ga, o koya sa bulia tale ga kina na vuravura kece ga. Ra veiwekani lomani, o ira na parofita ena Veiyalayalati Makawa, me tekivu mai vei Mosese, yaco sara vei Malakai, o ira kece oqo era bulataka ka tukuna na vosa ni Kalou, o koya e tukuna na Kalou vei ira me ra tukuna ki vuravura, me vakatakilai tiko kina ni tiko e dua na Kalou e bula tiko. Na iVola Tabu e vakatakilai koya na Kalou ka vocia vakavudi ka cereka na tamata me sega ni vuni rawa. Na iVola Tabu e dusia tiko vei keda ni tamata sa sese tu, qai vakatakila ni o Jisu sa qai mai kunei keda ka tuberi keda, tuberi keda lesu tale vua na Kalou. Na inaki ni Vola Tabu, kemuni na veiwekani lomani, e vakalesui keda tale ki na veiwekani da sa vakayalia vata kei na Kalou. E vakalesui keda tale me da lesu tale na mataqali veiwekani vakataki keda, o koya e veiwekani taleitaki. E titobu sara na ka e vakaraitaka na Kalou ena iVola Tabu. Ia sa i Jisu gona na ka cecere ka dusia na iVola Tabu se vosa ni Kalou me vakaduavatataki keda tale kei na Kalou savasava. Io, e dina. Oya na special revelation e vakaraitaka mai na Kalou me rawa ni da kilai koya kina. Na cava na yaca ni vola era vosataka na parofita? Ko Paula e kaya, o koya sa yalataka e liu, ko koya ka ra vosataka na nona parofita ena iVola Tabu. O Paula e kaya oya na Roma wase 1 na tikina e 2. Na vosa era tukuna, era yalataka na parofita, era tukuna na ka e baleta na Kalou, e vakatokai na iVola Tabu. Qo. Oqo na ivola e vakavuna na Kalou na kena volai, ia e iVola Tabu. Na cava na vuna e volai kina, e kainaki kina ni iVola Tabu? E iVola Tabu e kena ibalebale e ivola vakatikitikitaki me caka ga kina na inaki tabu mai vua na Kalou tabu ki vei keda na nona tamata lomani eda tiko e vuravura. Na itukutuku nei cei era boletaka na parofita era vola? Ko ira era sa vola na iVola Tabu era boletaka ni itukutuku era vola e sega ni nodra, e nona itukutuku na Kalou. Rogoca na Aisea wase 1 na tikina e 2 e kaya vaqo: Dou rogoca na lomalagi ka vakatudaliga na vuravura, ni sa kaya mai ko Jiova, ni sa kaya mai ko Jiova, ka'u a susuga ka vakalevulevui ira na luvequ, ia ko ira era sa vuki tani vei au. Cava e kaya tiko Aisea? Dua, Aisea e kaya tiko na vosa ni Kalou oqo e vosa mai kina ko Jiova. Ko cei ko Jiova? Ko Jiova na Kalou dauveibuli. Kena ikarua, e vosa tiko o Aisea qai kaya vaqo, o ira kece na luve ni Kalou era tiko e vuravura. Se vakaevei na nomu roka, na nomu irairai, se vakaevei na nomu titobu ni vanua ko lakova na ivalavala ca, na Kalou e vosa tiko vei iko, baleta o iko o luvena. Ia rogoca, na Kalou e susugi keda baleta ni vakani keda tu ena isolisoli kece, solia tiko vei keda na icegu ni bula, na cagi, okati keda kece meda luvena. Ia rogoca, ia ko ira era sa vuki tani vei au. Oqo na ivola, na itukutuku nei Jiova na noda Kalou vei keda, ia e ivola tiko, e vakau tiko vei ira era vuki tani, vei ira na rebel. Oqo na ivola vei rebel, e? Kevaka o rebel tiko, oqo na ivola. Ia e ivola ni loloma vei iko. Oqo na lesoni, dou tauri koya vakabibi sara. Ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou, na Kalou o koya e vosa tiko mai, baleta o koya e Kalou me tauri vakabibi sara. Na kena ceguvi vakalou na ivola oqo, na iVola Tabu. E vosa bula. O Paula e kaya, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na vakadodonutaki, me ia kina na vakatavuvuli ena ka e dodonu. O cei e vakavuna na kena volai? Na Kalou e vakavuna na kena volai. Na vosa oqo vakavuna e kena ivakadewa vakavalagi e kena ibalebale tiko na inspired se inspiration. Ia na vosa vaKiriki e kena ibalebale God breathed. Sa rawa kina ni tukuni ni iVola Tabu e ceguvi ena kaukauwa mana vakalou me volai rawa kina. Io, e dina. Na Kalou e vakavuna, e kena ibalebale o koya sara ga e ceguva na ivola oqo. Na Kalou e ceguva na nona dina ki na tamata. Dua na dauvolaivola e vola vaka oqo: The Bible is not God's mode of thought and expression. Men will always say such an expression is not like God. But God has not put himself in words, in logic, in rhetoric, on trial in the Bible. The writers of the Bible were God's penmen, not his pen. Wekani lomani, kaya tiko vaqo na dauvolaivola oqo ena Selected Message, Volume 1, drau ni pepa e 21. Kaya vaqo na dauvolaivola ni lotu oqo, ni o ira era volavola, na Kalou e solia vei ira na vakanananu me ra vola kina na ka e gadrevi mai vua na Kalou. Ia, na nodra volavola era qai vakayagataka ga na nodra vosa kei na kila e tiko vei ira me ra vakamacalataka na ka e volai. They were God's penmen, not his pen. Bau dua na ka e vo ka sega ni vakatara na Kalou me vola na tamata? Io, e vo sara ga e dua na ka. Na cava? Na ivunau e 10 ga. E vola sara ga na Kalou na vosa sa tukuna mai. Na Lako Yani wase 31 na tikina e 18. Ia ni sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua ko Sainai, sa qai solia vua e rua na vatu ni vunau, a vatu raraba sa volai ena iqaqalo ni liga ni Kalou. O raica yani Lako Yani wase 20, tikina e 1 ki na 17, na Vakarua wase e 10, tikina e 4 kei na 5. Na ivunau vata ga oya, na ivunau e 10, e gadreva o Jisu me vola o koya ki na lomada. Raica na Iperiu wase e 10, na tikina e 16, ra veiwekani, e kaya vaqo: Oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira ni sa oti na gauna koya. Sa qai kaya na Turaga, au na tugana na noqu vunau ki na yalodra ka vola ena lomadra. Sa volai tiko na ivunau oqo ena lomamu? Ko gadreva beka me volai ena lomamu? Ia oya na tiki tiko ni veiyalayalati vou ena vuku i Jisu Karisito. Na Kalou a vola sara ga ena qaqalo ni ligana ena vatu raraba. Na veiceguvi ni Kalou vua na tamata me volai rawa kina na iVola Tabu e vaka e dua na drua. E vaka e drua, e vaka e dua na waqa, ia e rau drua tiko. Na Kalou a vakayagataka na tamata, e ceguva na nona itukutuku ki na vakasama ni tamata, na tamata qai volavola. Kena ibalebale tiko ya, na cakacaka vakalou, na kaukauwa vakalou, soqoni vata kei na vuku se na kaukauwa ni tamata, sa qai volai rawa kina na ivola. O Jisu tale ga o koya e Kalou ga, ia e mai lia tamata. Ena bula nei Jisu e rau mani vata tiko kina Kalou, tamata. Joni wase e 1 tikina e 14, eda sa kila tiko ni kaya tu vaqo o Joni, ni ratou a raica na nona iukuuku, e dua sa vaka na le dua yalo savasava, ia e sa sinai ena loloma kei na dina. O koya na Tui ni tui, na Turaga, na Turaga na yacana o Jisu Karisito. O koya oqo e dua tiko na yacana e vakatokai tale ga ko Vosa ni Kalou. Vakatakila wase e 19, na tikina e 13, e kaya vaqo: A sa vakaisulu ena isulu sa kureitaki kina na dra, a sa vakatokai na yacana na Vosa ni Kalou. Wekana lomani, ko Jisu na yacana o Vosa ni Kalou. Na kena buli na Vosa ni Kalou e a caka ena kaukauwa ni Kalou vata kei na kaukauwa ni tamata. O Jisu ni mai lia tamata, na nona bula e Kalou tu 100 na pasede, e tamata tale ga 100 na pasede. Io, rogoca na lesoni qo, na iVola Tabu, ke sa yacana tiko ko koya na Vosa ni Kalou, koya oqo na ivola e sinai kina na loloma kei na dina me vakataki Jisu Karisito o koya na vosa ni Kalou. Vakacava? Dina ya? E dina. Ni da rogoca tiko na vosa ni Kalou, ra veiwekani, e dodonu me da raica tiko ni oqo na nona itukutuku sara ga na Kalou. Me da doka, me da rogoca, me da vakamuria ena nona kaukauwa na Kalou. Vakacava vei ira na ceguvi oqo me ra vola na iVola Tabu? Era sa kila kece tiko li na ibalebale ni ka era vola? Matai ni Pita wase 1, na tikina e 10 ki na 12, kaya vaqo: A bula oqo era sa taroga ko ira na parofita ka vakasaqara matua, o ira era sa parofisaitaka na loloma ena nomudou, ni ra sa vakasaqara se gauna cava se vakaevei na gauna sa vakatakila vei ira na Yalo i Karisito sa tiko ena lomadra, ni sa tukuna mada e liu na rarawa i Karisito kei na ka vinaka sara ena qai muri mai. A sa vakatakila vei ira ni sa sega wale ga ena vukudra, ia ena vukuda era sa yaco me ra italatala ena veika sa qai tukuna vei ira, vei kemudou ko ira era sa vunautaka vei kemudou na itukutuku vinaka kei na Yalo Tabu sa talai mai lomalagi. A veika oqo era sa gadreva ko ira na agilosi me ra dikeva. O ira na vola na ivola, era vola tu na ivola, ia era gadreva tu me ra bau kila ena gauna cava sa na yaco kina na ka era vola tiko oqo. Vaka me baleti Jisu Karisito kei na parofisai baleti koya, qai mai yaco sara tu i muri oqo. Ia era a dau diva mada ga ko ira na agilosi me ra dikeva, me ra kila. E vaka tu oya na kena bibi na ka eda vulica tiko nikua, na vosa ni Kalou. Dau yaco vakacava na veiceguvi ni Yalo Tabu? Vakavuqa sara ena raivotu kei na tadra. Tiko mai na Lekutu 12, tikina e 6, kaya vaqo: A sa kaya ko koya, dou rogoca mada na noqu vosa. Kevaka sa tiko vei kemudou e dua na parofita, o i au ko Jiova, au na vakatakilai au vua ena raivotu, au na vosa vua ena tadra. Io dina. Na Kalou e vakatakilai koya mai ena raivotu kei na tadra me rawa ni qai volai na ka e vinakata me tukuni vei ira na tamata. So tale na gauna dau vosa na Kalou ena domo e rorogo kei na vosa lo e lomada, oya ena nona Yalo Tabu. Na veiceguvi e cakava tiko na Yalo Tabu nikua. Sa rawa beka niu kila na iVola Tabu kei na ibalebale ni ka au wilika se au rogoca? Io, io sara. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Dou na qai tagi ki vei au ka masu vei au, kau na rogoci kemudou. Ia, dou na golevi au ka kunei au, ni dou sa golevi au, ni dou sa golevi au sara mai na vu ni lomamudou. Jeremaia 29:11 ki na 13. Cava e kena ibalebale na tikina oqo, ra veiwekani? Ni ko vaqara i Jiova, ni ko vaqara na Kalou ena ivola oqo e sa yalataka tiko o koya, io, ko na kunei au. Ia mo vaqarai koya ena vu ni lomamu. Kena ikarua, oqo na ivola eda vakananumi tiko kina na ituvatuva ni Kalou, na ituvatuva vei keda me da vinaka ga ka sega ni ca. Kena iotioti e kaya toka vaqo, na ivola oqo e kunei kina na inuinui vinaka ena gauna i muri. Wekaqu lomani, na porokaramu kei na siteseni oqo e yavutaki tiko ena inuinui oya, na inuinui vinaka ena gauna i muri. Vakacava na iVola Tabu sa tiko vei keda oqo, sa dodonu kece tiko beka? Io, e dina. Ni vakatauvatani na Dead Sea Scroll ka kunei ena 1947, e tautauvata kei na ka era volai ena iVola Tabu sa tiko vei keda edaidai, ka sa donu vinaka ka rawa ni nuitaki. Wekaqu lomani, na iyau talei sa tiko oqo ena ligaqu. Oqo na vosa ni Kalou. Kaukauwa cava e tiko ena iVola Tabu? Joni 1:1. Oqo na vosa ni Kalou. Joeli 1:1. A vosa i Jiova. Jeremaia 1 na tikina e 2. A sa yaco vua na vosa i Jiova. Rogoca na Iperiu wase 4 na tikina e 12. Ni sa bula na vosa ni Kalou, ka kaukauwa ka gata vakalevu, ka mucu ga na isele iwau batirua, ka suaka me wasea rua kina na lomada kei na yaloda, kei na noda isema kei na uto ni sui, a sa vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni yaloda. Wekaqu lomani, e kaya tiko vaqo o Paula vei ira na kai Iperiu na yaga ni vosa ni Kalou oqo. E bula. Kevaka e dua na ka e bula, e kena ibalebale, na ka e bula oya e rawa ni solia na veivakabulai. Sa temaki Jisu o Setani me kana madrai vatu. Qai kaya vaqo o Jisu vua ena Maciu wase 4 na tikina e 4. Sa sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Na vosa ni Kalou e bula. Na sui mate mada ga e bula. Na tamata e tauvimate e bula. Kaukauwa ni Kalou oya vata kei na nona vosa. Na vosa ni Kalou e bula qai kaukauwa. Dua na kena ibalebale qo. Na ituki qo e kaukauwa. Na ituki qo e rua na ka rawa ni cakava. Rawa ni tara cake na vale, rawa ni basuka tale ga. Na vosa ni Kalou e kaukauwa vaka qo. Vosa ni Kalou e gata. Dua na ikoti qo. Dau vakayagataki na koti kapa. E? E vaka oqo na vosa ni Kalou, e gata. Vosa ni Kalou e gata me vaka na ivaro oqo. E? Dua na ivaro oqo. E rawa ni musu kina na tiki ni bula e sa gadrevi me biu laivi. Na vosa ni Kalou e gata, e mucu na isele iwau batirua. E mucu na nona isele ni veisele na vuniwai. Na vosa ni Kalou vakarautaki keda meda tamata vinaka. Veiwekani lomani, na vosa ni Kalou e bula, e gata, kaukauwa ka mucu na isele iwau batirua. Sa caka tiko e dua na soqo vakalotu. Sa mani vakalotu vakaturaga. Mani tosotoso ga na soqo ya. Sa lai yaco sara yani mera sa marau vakalevu na soqo tiko. Mani sa lai yaco sara yani na taura tale, butukai, e? Na tui boto. O leading lady sa qai, sa caka tiko na veimaketi, sa qai o leading lady sa qai kaya mai vaqo vei na italatala. Italatala, yalovinaka ni vosota. Au guilecava meu gunuva mai na mequ wainimate. Veiwekani lomani, na bula ni vuravura oqo e na gadrevi meda gunuva tiko ga na meda wainimate. Sa veilecayaki, levu na ka sa veilecayaki oqo na wainimate. Me rawa ni tauri keda tiko. Tou tale ga na tikina tou sa raica mai na vosa ni Kalou, e kaukauwa, e bula, e gata, ka mucu na isele iwau batirua. Na vosa ni Kalou, kemuni na veiwekani lomani, e yaga ena noda vakadodonutaki. Kena iotioti ga ni vakanananu me baleta na vosa ni Kalou nikua. Qo e dua na ivakarau e dau vakadodonutaki kina na level, e? Dau vakadodonutaki kina e dua na ka me vakadodonutaki cake i lomalagi. Vata kei na iyaya qo, e kena yaga qo. Dua tale ga qo na ivakarau lailai tale ga, vakarau wai. E rawa ni vakayagataki me dua na ka e vinakati me caka ni dodonu vakababa vaqo, na vakayagataki na ivakarau wai qo. Vosa ni Kalou, e vaqo na kena yaga. E vakadodonutaki keda ena noda veiwekani kei na Kalou. E vakadodonutaki keda tale ga ena noda veiwekani vakataki keda. Sa dua dina na ivola vinaka au via sureti iko tiko kina na wekaqu lomani. Yalovinaka, taleitaka mo dau vulica na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e vakarautaki keda meda ivalavala vinaka, meda tamata vinaka ena vuravura oqo, ni da waraka tiko na nona lesu mai na noda Karisito. Sa rui Kalou vinaka se vakaevei? Sureti iko mo yalovinaka. Taura na gauna ni dau caka na vuli ena porokaramu oqo, mai dabe ka vakarorogo. Jisu e kaya tiko vaqo, ke mani le rua ga, ke o iko duadua ga, kei au vosa tiko yani, na Kalou na Yalo Tabu ena kedaru ikatolu. Kaya o koya, ke mani le rua ga, na nona vosa, eratou vulica na iVola Tabu, e kaya o koya, o koya na Kalou levu, koya na Shekinah glory, koya na Kalou dau tiko ena vale tabu, ena tiko maliwai keda ena gauna eda vulica kina na vosa ni Kalou. Bera ni qai caka tale na porokaramu ka tarava, au sa sureti iko tiko nikua, yalovinaka, solia mada na lomamu vua na Turaga me dua na noda masu. Tamai keimami, neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa tiko vei keimami ena siga nikua. Keimami sa kila ni ko ni lomani keimami, ko ni sinai tu ena loloma kei na dina, ko ni qai vola na nomuni vola me rawa ni keimami veituberi kina ena loloma kei na dina vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, mo ni dokai tiko ga ena veigauna kece. Au masulaki ira era vakarorogo tiko, vukei ira Turaga me ra rai vei kemuni, ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.